Posu giyan bai, posu chalak bai ma tongo. Salo sai tongmano, horo sai tongmaya. Mo wngkha tini Ker Pujani sungnai sungkwrwng, chini kaka. Ang bono kisa kok swngnai. Tini botabo sungmani bai khe sung, obono khe ang swngwi nanai. Kaka kisa ang swngna muchungmani khe tini para kelaimani, twma twma bai khe bai khe sungkha khe sai khwna rwdi. Pun bahan tongo, tok bahan tongo, bahan tongo. Momon khe tokha hinkhe mai chalai mata. Para kosa prai 200-300 poribar. Pura bwrwi chwrai iriko tini no iriko chwng. Hambai. Tini iro twma khailai, dada? Parani somaj no lekai tini Ker Puja kelai jago chwng. Jug jug, jug jug ni srishti ni mote. O bo, 3 bosor pore khai, 3 bosor chwng pun bai tok bai marogo, 3 bosor pore pore hwnkhe chwng misi mwthano. Haini bagwi tini 3 bosor pore chwng misi tanlai mani tini. Chini parani somajni hwnkhe ruwajani, mane chini ruwajani dagaima, ruwajani nagaima dangai phagini hwnkhe sisi sisi puja parani ekta Ker Puja khailai tini. Emne bo para ma? Gulmoni para. Patisori Gulmoni para. Main center sini Gulmoni para. Koi poribar rokno? Prai 210-12 poribar. Apatot mane je rang. Hambai, tabok takhuk Bijoy bai kok salainai kisa. Takhuk Bijoy no bo swngnai ang. Takhuk Bijoy no bo swngnai. Takhuk Bijoy, nwng bo khe nini khuktwi bo khe khnana muchungo tini para kelaimani bai tei bahai rok khe khailai. Tini chini Patisori Borjok bisingo andar mangjaknai chini Patisori bisingo chwng tini Gulmoni ni para ni mote chini somaj ni riti ni mote chwng tini para kelaigo chini Gulmoni para go. Hingke chwng 3 bosor pore go chwng misi bai kego, obo ageni jug jug ni hoite no chwng age achoi achoi ni sri siti ni mote dangui ma dangui pata ang chai phaimani o riti ni mote chwng tabok 3 bosor pore khai chwng misi bai kego. Hingke 3 bosor kai hingke chwng gom bai pun bai kego, taklai khai hingke chwng taklai chini January tini 20 tarik chwng tini 2023. Chwng tini chini Gulmoni para go chwng misi bai kelaikha taklai bosoro. Kho anandito, chwng bohut khusi khai tonglaigo. Chwng tabok mai chalainai. Joto mui nung yagwi something kisa misa nunglai tongo. O bisingo chwng joto para ni wngwi somaj tongwi chwng maintenance khailainai. Chwng joto chini Tripura somaj ni riti go chwng mohai kaigo chini jati chini dopha go kisa misa nunglainai tongo. Haiphano chwng o bisingo chini para kaisa ni borok chwng joto thainsa no tongo, chwng joto bibin no kisa misa wng thangkha gondogol bisi kutala wala bisi thangkha chwng joto chini para tiyar tongo. Aswk no ani kok, joto no hambai. Hambai.